Vawisun hi May tarik 17, 2023 a ni a. Hmar Inpui Assam Region le a HWA Assam Hills hmalaknain ei unau Manipur-a raltlanhai ta ding thuomhnaw dawlkhawmin a um a. Hi a bik takin hmalatuhai, HWA ṭhuoituhai inpak an um khawp el a. In tinhai fangin dawlin sawl takin hun an hmang a. Hi vawisun khawm an hang ṭhel ṭhawp nawk a, naupang ta a hranin, nupui ta a hran, pasal ta a hran chuong ang bawkin khang khan ṭhel ṭhawpin hunhai an hmang a. Vawisun khawm zingkar inthawkin sun a tlak an hang thaw a, tu khawmin an la zo naw zing a. An sawl hle a ni ti chu ei hang hriet thei a. Tuta thuomhnaw dawlkhawma umhai hi tarik ni 19, 20 May thlak hin thawn hman dinga beisei a ni a. Hmalatuhai hi inpak an um khawp el. In tina lo petuhai khawm lawmum ei hang ti a. Hieng thil la thaw thei dinga ei hang umhai popo khawm hi ei inthuruol zie suklangtu pakhat a ni leiin lawmum hle a ni ti chu ei hang suklang nawk a nih.